March ni somni panga sang ni somni panga thole ni ania bazar thlir tu te chibai ule US President Donald Trump chuan khovel ram zongjong nena warning a chuale ta a engram ma in Venezuela nena tanga oil le lo tur riat tirin Venezuela oil le saktu ram te chu US nena nin sum don na chia za somni panga lak sakan niang ti apuang Trump hian Venezuela dor tu te chuan oil le top hal tur riat tirin Andor chun zamani chuan April ni ni tangin 25% tariff hi lak sakan ni don ti apuanga Venezuela hian US le akal phung laka ngiau ngera chu arenga chu wangin Venezuela nena tanga oil le gas le tu te chu kanram ne na sum don na an nei engthila po chia za somni panga lak sakan niang ati Trump sarkar hian tun hnai khan Venezuela chu Tren de Aragua misol pol member US athon luta an puwa Tren de Aragua hi US chuan firfiak pola an puangani India chuan ni kum chung khan Venezuela nena tang hian oil thlit fim lo barrel makta doi somni pani z alei saka hei hi India in oil thlit fim lo alei zongjong za pakhat point panga z atlinga thamasa khan Minister for Petroleum and Natural Gas Hardip Singh Puri chuan India hian Venezuela tangin oil tamjok le tum thu alo sei to boka Tama warning awang hian India po ai ngai to thatangai mai theiani US malak na in Ukraine in dona ti top turin in biak na nei tran ani a pon to ang in US palai te chuan Ukraine le Russia palai ten bekwal meka Ukraine hian phur viau in alanga chuti lai chuan Russia hian man mo te chiam lovin na lang thung US palai te hian ran ve in Ukraine le Russia palai te hi Saudi Arabia khopui riata an bia US hian Ukraine in dona hian engemaw chen huama in ka hai nei phot an tum bera chumi hnuai in rem na zau zok nei chu an thu pui ni in alanga riat khopuya in biak na hian ra tha chuang MT hi khovel in ngai chang mek ani US President Donald Trump an Middle East le Ukraine boina chungchang bi ka a ran pa palaya arwat Special Envoy Witkoff chuan Putin a hian remna du nia riat thu le Saudi Arabia in biak na hian ra tha chuang e be sei thu a sei to ani kha heti la hian Russia ram thu puang tu Dmitry Peskov chuan Bulkan tran chawani ati thunga inka hai nei lam chuan ril ruwa la tut lem lo ani mai theya heti la hian Russia chuan drone mangin Ukraine an la be ngor hle ti te po nimin lama kan puan to kha Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Putin hi Ukraine be ti top turin thupe ka ngai tak zet indona chok chuak tu hian ati top le ngei turani ati riat khopuya hian cholni tlai ni tlak nu lok khan US le Ukraine palai te hi anin bengala anin biakna hian midang an telve phal lawin kongka anin kalhnana anin biakna chanchin hi chiang taka puan chu a omri lem lova Ukraine hian ram defense minister Rustem Umerov chuan a hova in biakna hian energy mun le sarkar mun poimo dangte himna tur chungchang an soiber ni in Umerov chuan a soya Ukraine President Zelensky an in remna dik le kumhlun tura soithin nei tumin ma an la ti a soibok US le Ukraine palai te in biakna hian Black Sea longkal dan chungchang po soyani a ponto thinang in Black Sea tang hian Ukraine chuan an bu tun le thlaira te chu ton makta duai tel an thon chuak thina Russia po in Black Sea route hi an mangtang kai ve thawa Ukraine uara wang hian heng ram panhi te hian an sumdong long te anin be sak ton thina ni Russia hian Ukraine ram energy mun puite bein thlasiklaya khowol le thim hnuaya omtira Sheom takada tumin na beya Ukraine poinan theyang angin Russia ram oil mun te bein Russia si paite tha cha tumin drone mangin an beina sa ve hle boka indo pui pani na hnuwa Europe indo na lian ber hi US President Trump chuan ti to patum thu a sei fowa ti top dan pol sam taka riat thu a sei thina ma se soi angota ol samero ani lo zia hi ni tin kan chiang chho zelani US in ni som thum chung in ka hai rotna nei khan Ukraine chuan I helovin an pom hala khati lai khan US Secretary of State Marco Rubio chuan tuna chon Russia kuta in ka hai nei le nei lo chu om ta ti asoya ma se Trump le Putin an in biak hnuwa po in ka ha hin nei thei ta chuang lova US and Russia hi na takin an nor ngam lo ni in alanga Steve Witkoff athu soidu dana tangin US and Russia hi ngam lo dewem ni ti theiania Ukraine chu ti pal thil thua piang ramani ti te Putin a chu thu soyanga om trin rin tlak ani ti te chu athu soyania
UK Prime Minister Sir Keir Starmer an Europe ram hruai tu te ko khoma Ukraine veng tu le remna siam tura an sipai te Ukraine atir luarot na te po Uitkoff hian lansar tumna mai ati bokani Nimin Khan riat khopuya Ritz-Carlton Hotel a US le Russia palai te hi anin bia a Russia palai te hi diplomat senior Grigory Karasin le anspy ho tu pahlui Sergei Beseda te chuan an hova Beseda hi Ukraine ho chuan Russia parorum kumsang ni somni pani February thla a Ukraine run thlop tu khani in an soya Russia ram Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan riat khopuya in biak na chungchang hi soin engemotak thleng tura be seiji ani lauti kan hriat thiamangaya thil sang kan soi ho tan mekani atia Ukraine Foreign Minister Umerov poin US Palaitan and Saudi Arabia tho hian in biak na nei lian tum thu a soi bokani soito angin US Special Envoy Witkoff hi Russia lama atang deuh tlat ni na langa Russia in Ukraine ramalak sakram bial pali Kherson Zaporizhia Donetsk le Luhansk te chu Russia tong mang ve kan ni ti asoya in biak na poimo ber chu Ukraine hian Russia in an ram chu sakte chan hlen rem ti le ti lo ni thu soin heng Russia obbiala mi pui tamjok hian Russia ro rel na hnoya oman du vekani atiani Saudi Arabia US le Russia palaite in biak na chungchanga hian ni jandar som pakhat thleng khan thu thar hriat turala omlova in biak na kallai mekani mai ba ka an in biak na hi midang tel velo na in khar khip chunga in biak na ni wangin an du chin an puan hun nga ani deuh top mai ani heti lai hian kan soi photo ngin Russia chuan in ka hayan nei don ani chuan in ka hai chu Ukraine in an sipai te thuam chak na hun rem chang an mang turani lo ti chu an thupui ani a chu mai ba ka Ukraine chu engtika ma nei to member ani ve turani lo ti chu an thil phut lian em ani bok kan ti to thin kha Turkey ram lampo an boilian chho hle don ni ina langa Istanbul Mayor Ekrem İmamoğlu mandu lawa sarkar do dal tu te chu Turkey sarkar chuan an man khom zel ni in Nimin Khan Turkey's Interior Minister Ali Yerlikaya chuan asoya Mars ni som pakwa tanga ni somni pathum inkar chung khan dan bo chiami sang kha za somthum pathum man to ni in asoya an mi man khom te hi fir fiak pol chi sang som pania akhoi bere momem baran ni vek ni in asoi pontong ini mamoklu hi karma sani lai ni khana chen na in atangin Turkey police te chuan hruai chuak in an mana hemi hnu yana ma tantu te chuan sarkar do dalin ma an la zui ngala police te nen mun sang anin nor kan ti to kha hetianga sarkar do tu te sang chong man an ni lai hian engzatin nge hliam tuar ti hriat ani lawa sarkar lam chuan police za somni chong in hliam an tuar ni in an puanga Yerlikaya chuan boina siam tu te hian police te hi asit te lungle tiang ba ka chemte le hreite te mangin an beini in a soi Yerlikaya chuan Turkey ram ep tu te hnen a warning pe in tuma in kan thalai le mi pui te hi politics an thil tum ti hlotlin nan mang su se atia sarkar in pun khom khapna te ti chuaka mi pui te vo chungin Turkey ram hun sang mi pui an dang zo lo me kani hetianga ni lai hian Nimin Khan European Commission chuan thu chwa siamin Turkey sarkar chu ep tu ten beile na konga mi pui ro rel naram democracy an ni na thereng turin an hriat tira media te po thu dik puang chok tura khabbet lo turin an hriat tir bok ani Turkey ram ep tu party lian Republican People's Party CHP chuan cholni khan kumsang ni somni pariat Turkey ram in thlan puya an party presidential candidate turin Imamoglu hi ne takin an thlang tlinga he in thanda hian mi makta duai som panga in vote an thlak antia pui hem takani Imamoglu hi silifri tanina da mekania he tanina tang hian Nimin Khan thu chu asiamin an party chung in thlan pui neya tun ma zong a in vote atlan hem ti asoya khole tui makta duai som panga zetin vote an thlaka chuti lai chuan sarkar obbe na wangin herama mi pui makta duai tam takte hian nasa takin an tuar mek thunga herama hian dana omlova athiam le dikte an ding chang thei chuang lova kan ramsum le pai din mun la chemek boka hei hian mi puite chu vote thak turina tur chuak ani atia mi puite torna hi top to turani atok zo zaita atiani Nimin Khan Palestinian Health Ministry chuan darkar somni pali liamta chung khan Israel bom thlaka wangin Gaza mi somruk panga an thi ti an puanga heti lai hian Egypt chuan in ka hai nei lena turin rotna thar rasiama
hei hi Hamas le US chuan an pompui ni in puan ani bok Associated Press chuan Egypt rot na hi Hamas ten an pom thu an soya Reuters chuan he rot na hi US poin an pom ni in an tar langa Israel lamin ang tin ngian ngai tiero an tar lang tel lo ve ve ani kan ma sa thole ani tang khan Israel chuan Gaza hi beile to a Hamas ho soidan in Israel in Gaza beina thar thole nu hian mi zasari velan thile to a hengzinga hian Hamas political leader le an sipai shwai tu te puan tel ni in an soyani Egypt rotna thara hian in ka hai tho ni na bultanin Israel chuan Gaza be ati to panga Hamas ho winan mi hren te chukar khata panga zelan chuanga Israel chuan ta to lan sipai te la chuakin Gaza tangan in lak chu zo vek thlengin ro mannan siam ni in soyani a Hamas te hian tuna hian mi somnga pakwa zet an la hreng meka hengzinga somni pali te chu an la dam ni a hriatani hetila hian ni zan khan CNN John Israel sipai te chu Gaza lu chil turin anin buat sai meka sipai tamjok nen an thok chuak don ni in an tar langa Israel sipai te hian ho tu thar ama mi te aya durum jok Lieutenant General Eyal Zamir an neya Roman nan siam dan an puan china chuan Israel hian IDF division nga sipai singa vel chu Gaza hian tirlu antum antiani naktuk March ni somni le paruk ni lai ni hian Champhaya MJA General Conference nei ani dona hei wang hian tunkara World News kanon puang thei to ri lo mai theya subscriber te hriat thiam nak kan dil lo kani bazari lo thira wangin kan lo me